Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум. Дала марха къоабалдолда шун. Хьайгахьа маьле язйола, бехк а, даста а, ери а еха, могаш-маьрша долаш юхайоагӀалва вай. АллахӀа могаш-маьрша долаш дӀагӀолда кхо ди. Вежарий, чӀоагӀа дехар дар шуга, боккъала наькъа шортта хила машенаш сиха ца хехкаш. Вежарий, диц ма лелаш, шоай даь-наьна синош лораде. Кхо ди сиха дӀадода шоана, бала гаьна боал шоана, 5 минота гаьна тӀа хувцалуш хӀама дац шоана. АллахӀа барт-безам чӀоагӀа болба вай. АллахӀа могаш-маьрша долда вай къам. МоллагӀа мара моттиг шоай дӀа ца дахара, хоза гӀулакх дӀахьокхалаш. Вежарий, моллагӀа моттиг дӀа ма ца дахара, эздел дохо ма делаш. Дахача метте хьакхашта ма дулаш, вежарий. Диц ма лелаш, уж кхалнах вай йижарий ба шоана. Вежарий, боккхий нах бӀаргабайча, хьалъайлелаш. Вежарий, боккхийча наьха сий делаш. Ер хий вайна дезаш санна, Дала барт-безам чӀоагӀа болба вай. Дала дукха вахалва ер родник укхаза бер. Таханара ди дӀадала гарга кхаьчад вайна, дукха хатараш хиннад, лорале, вежарий. Дай-ноаной дагабехе.